Bɣiɣ ad d-iniɣ zik ttafen-d ssebbat même i lemṣalḥa. Lidalik ccreɛ, lqarib wis xemsa, leslak, ad k-iqqar ulama temxalafem normal. D acu mačči normal, mi ara s-tiniḍ ulac ssmaḥ. Ttsemmiḥeɣ ara. Ama d leɛwacer, ama d lmunasaba, tagi diri-tt. Ayɣer? Diri-tt, xaṭer diri-tt. Win i ɣ-d-ixelqen ad d-iqqar, temxalafem sûr. Yenna-d fi surat Nnisa. L'aya, déjà, l'aya العاشرة di surat Lḥujurat, إنما المؤمنون إخوة، بعدين فأصلحوا بين أخويكم. Meɛna mi ara yili lxilaf, mṣalaḥet. Ad mxalafen ɣef tzemmurt, ɣef tmurt, ɣef ẓẓerb, ɣef tḥanut, traktur, kullec ad yili. Fi ṛṛay, fi ṛṛay, normal. Fi lfiqh, yeɛni fi majal lfiqh. Yezmer ad yili lxilaf même di lfiqh. Ɛadi. Ṛebbi yenna-d di surat Nnisa, l'aya 65, فلا وربك لا يؤمنون. Ɛasset iman-nwen, ad d-iqqar ɛasset iman-nwen. حتى يحكموك فيما شجر بينهم. سبق في علم الله أن النزاع واقع، واقع. حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ccerṭ amezwaru. Wis sin, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. تحكيم النبي صلى الله عليه وسلم، تحكيم الشريعة بلا حرج. الشعور، الجانب النفسي، النفس ترضى بحكم الرسول وبحكم شريعة الله. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Wis tlata, ويسلموا تسليما. Ati, tlata n ccuruṭ. Di surat Nnisa, l'aya 65. Di surat Lanfal, l'aya tamezwarut, Ṛebbi ad d-iqqar, فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Agadet Ṛebbi. Ayɣer d-yenna agadet Ṛebbi? D lxuf n Ṛebbi i yettawin lɣaci ad frun tilufa, neɣ ala? Tjerrbem akk ay atmaten. Ad tafeḍ yiwen ugad Ṛebbi, ad k-yini qebleɣ. Yalla, ad neqqim ar ṭṭabla, ad qableɣ gma neɣ ɛemmi neɣ lǧar-iw, neɣ. I ma yella ur ugad ara Ṛebbi? Jamais. Kini d nekkini ara yerẓen ar ɣur-s. Nekk awal-iw d awal. Jamais ad irẓ wawal-iw. Kra leɛwej akk akkenni. Netta s teqbaylit qqaren, a win iǧǧan i yenǧan. S tcerɛit neɣ s teqbaylit ad d-teqqimeḍ. Xtar yiwet. Mais ḥader i k-ɛerqen iberdan. Ḥader i k-ɛerqen iberdan, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ une référence nniḍen yakk, mačči akk neɣ akk. Xaṭi. Yallah. Ṛebbi yenna-d di Leqran, فاتقوا الله. الآية الأولى, si tebda surat Lanfal. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. والآيات كثيرة. Surat Nnisa, l'aya 114. Ṛebbi yenna-d, لا خير في كثير من نجواهم. Ɣas akk ttmeslayen, إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Surat Nnisa, l'aya 128. والصلح خير. Ad nuɣal ɣer l'aḥadit kathira n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Iniɣ-d di lḥadit i d-issufeɣ l'imam Tirmidi. Raqem lḥadit 1352. الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما. Allah ya Ṛebbi, Allah. Wallah. Ulac wi yesɛan ccariɛa am tagi-nneɣ akk. Wallah. Wallah ma yesɛa tura d yiwen. Awi-d win tebɣiḍ. Ama d ccariɛat Ḥemmurabi, neɣ l'alwaḥ lithna ɛacer, neɣ lqanun ṛṛumani. Ulac wi iɣelben les Romains di lecɣal-agi, ulac, ha? Sbeɛden. Mais par rapport à ccariɛa, la shay. Ama d Babil, lḥaḍara liɣriqiya, win kan les Paul, Socrate, Aflaṭun, imeqqranen, Aristo, walu par rapport à ccariɛa. Subḥan Allah. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad d-iqqar, الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما إلى آخر الحديث. رقم الحديث 1352. حديث آخر خرجه الإمام أبو داود. Yenna-d, ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Ma ken-id-xebbreɣ s lxedma i yifen di lajer, nawafil, ama n Remḍan, ama n tẓallit, ama n ṣṣadaqa, ama. Bɣan akk ṣṣuḥaba ad ẓren, nnan-as, بلى يا رسول الله. Ini-as, إصلاح ذات البين. Ad txedmeḍ ccɣel am wagi. Yaw, tesɛiḍ lajer. Premièrement, tefriḍ, teɛya ccedda. Tis snat, tesɛiḍ lajer. Tesɛiḍ lajer. Ayɣer imɣaren-nneɣ zik mmuten f lecɣal-agi? Tajmaɛt, imɣaren, imnayen n lxir, ṭalɛin, habṭin, neɣ ala? Ttleḥḥun ar tifrat bac ad ẓẓun les valeurs, lqiyam, qiyam ṣṣulḥ. Iwḍen almi s-nnan, ssif n lxir ur yesɛi idammen. Yezmer ad k-kksen lḥeqq-ik, ha? Yezmer-ak. Mi ulac les traces, ulac ccama, ur d-yettaǧǧa ara nnehta. Nnehta. S taɛrabt isem-is الآهات. Anɛam, ih. أتحدى الريح الجبار بالآهات وأستقبل التهديد بالبسمات. Walakin wagi, ulac. Kini ḥasra. Mačči d tahdid, ad t-id-ixẓer lxeẓra, s wacu texẓer fiyya. Wayeḍ linniṛ ma yella, Allah ɣaleb. Smeḥt-iyi. Lidalik, qqaren-ak ssif n lxir ur yesɛi idammen. A win yeǧǧan i yenǧan, yakk lemtul-nsen ttruḥun fi hada littijah. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad d-awal ɣer ɣur-s, ḥadit Abi Dawud, slam-as, imi d-yenna, إصلاح ذات البين. Yif di lajer, nnawafil, ama n ṣṣiyam, ama n tẓallit, ama n ṣṣadaqa. Lḥadit-agi, uɣalet ar ɣur-s, win yebɣan ad yuɣal ar ɣur-s, raqem lḥadit 4919. Illa ḥadit nniḍen, mxalafen di Quba, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yella di Lmadina. Nnan-as, ya Rasul Allah, yekker ccwal di Quba. Ɛadi. Ttemxalafen medden. Yenna-yasen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, اذهبوا بنا نصلح بينهم. Ur s-yenni ara ruḥ ad truḥem, walit, neɣ ǧǧet-tt akka ar ssmana d-iteddun. Xaṭi, temtem. مبادرة إلى الإصلاح. زيد، يتقدمهم صلى الله عليه وسلم فهو إمام المرسلين ورائد المصلحين. Yeqqar, اذهبوا بنا نصلح بينهم. Iyyaw ad nruḥ bac ad t-nefru. Lkitab ṣṣulḥ di Lbuxari, raqem lḥadit 2693, 2693. Ḥadit xir Rebbi.